soracak olursanız çok iyiyim. Çok iyiyim. Sizlerin de iyi olmanızı ümit ederim. Canlı yayın açmayalı bir ay oldu. Bir aydan 3 gün. 3 gün geçti bir ayı. Canlı yayın açmayalı. Sizlerle sohbet etmeyeli. YouTube'da sizlerin karşısına çıkmayalı. Hayat insana ne getireceği hiç belli olmuyor. Hayat hepimiz için, herkes için sürprizlerle dolu. Kimse yarın ne olacağını, yarın ne yaşayacağını elbette bilemez hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde bilemez. Birisi bana ben cezaevine girmeden 2 gün önce Bilal Özcan sen cezaevine gireceksin deseydi hadi oradan derdim. Sen deli misin? Ben ve cezaevi ne alakası var? Ne alakası var? Nasıl bir suç işleyebilirim ki cezaevine gireyim derdim. Yani böyle bir ihtimale hiçbir zaman böyle bir ihtimal olabileceğini düşünmezdim. Ancak girdim. Suçum halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak olduğu söylendi ve tutuklandım. Tutuklandım, cezaevine girdim. Çok şükür daha sonra makul bir süre sonra tahliye edildim ve şimdi huzurlarınızdayım. Yeniden hayata dönmüş gibiyim. Yeniden özgürlüğüme kavuştum ve yeniden mesleğimi yapıyorum. Haberlerimi yapıyorum. Paylaşım yapıyorum. Sizlerin huzurunuzdayım. Ailemle birlikteyim ve hayatı e, özgürce yaşıyorum. Özgürlük çok önemli arkadaşlar. O kadar önemli ki bunu özgürlüğünüz elinizden gittiğinde anlıyorsunuz. Sizler nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Teşekkür ederim Caner. Caner 1907. Moderatörüm ve özel üyem. Sağ ol Caner. Ben cezaevindeyken yolladığın mesajı da söylediler bana. Teşekkür ederim. Eksik olma Caner. Milady nasılsın? İyi misin? Leonie Englodos tekrar hoş geldiniz diyor. Peki. Leonie Englodo. Evet. Andrea Amerika'dan selamlar. Latin Amerika'dan Andrea. Aleyküm selam. Selamlar Latin Amerika'ya. Muva çok özledik sizi diyor. Ben de sizleri çok özledim arkadaşlar. Geçmiş olsun diyor Nermin. Teşekkür ederim. Tunzale merhaba. Merhaba Filiz. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Ben de sizlere teşekkür ederim. Kaderde bunu yaşamak da varmış. Cezaevine girmek koca bir şok. Yani bende ne etki bıraktı derseniz koca bir şok. Fakat güçlü durdum. Güçlü durdum. Tutuklandığım zaman bile e, şaşırmayacaksın dedim. Eğer tutuklama kararı çıkarsa şaşırmayacaksın Bilal dedim. Kendimi öyle telkin ettim. Şaşırmayacaksın dedim. Burada olman bile senin için büyük bir sürpriz oldu. Yani yargılanıyor olman bile tutuklanmak talebiyle hakim karşısına çıkmak bile benim için aslında çok büyük bir sürprizdi. O günden bir gün öncesine göre her şey bir anda gelişti çünkü ve e, metanetli durdum. Cezaevine giderken de inanın bunun geçici olduğunu kendi kendime telkin ettim. Kendi kendime e, dik durmam gerektiğini, asla kendimi bırakmamam gerektiğini söyledim. E, iyi insanlarla karşılaştım dostlar. Hem cezaevi yöneticileri, idarecileri, gardiyanlar, hem orada beni gönderildiğim koğuşlardaki insanlar, iyi insanlarla karşılaştım. Çok önemli. Bir de yaştan dolayı insanlar hürmet gösteriyorlar, saygı gösteriyorlar. E, ileri yaşta olunca insanlar
büyüklere. Bu çok güzel bir şey. Bizim örf ve adetlerimizde olan bir geleneğin cezaevlerinde devam ediyor, yürüyor, işletiliyor olduğunu görmek, çok güzel bir şey. Eee, Saygı gösterilmesi, bir gazeteci olarak da, bir televizyoncu olarak da kimi insanlar tanıyor, "Ben sizi izliyordum." diyen insanlar, görevlilerden de oluyor bu, tutuklulardan, hükümlülerden de oluyor. Bunlar güzel şeyler tabii, ama orada herkes bir, hiç ayrıcalık yok. Herkes bir, devlet, katında, devlet gözünde, devletin, himayesinde. Hepimiz aynı yemekleri yedik, hepimiz aynı, koşullarda gece uyuduk, aynı ranzalarda, benzer, yataklarda, benzer ranzalarda, aynı odalarda, yan yana odalarda kaldık. Aynı havayı soluduk, ve insanlar bir kader birliği yapıyorlar orada. Ama dediğim gibi, hep iyi insanlarla karşılaştım. Hatta cezaevinde tanıyıp da, arkadaş olduğum kişiler de oldu. Onları da, konuşuruz. Yemekleri soranlar çok oldu. "Yemekler nasıldı Bilal abi?" diye. Çıktıktan sonra, DM'den aldığım mesajlarda yemekleri soranlar çok oldu. Gayet iyi. Cezaevi yemekleri gayet iyi arkadaşlar. Yani etiydi, tatlısıydı, yemeklerin içinde, her yemeğin içinde hemen hemen et var. Tatlısıydı, tuzlusuydu, her şey kararında ve cezaevinde, eee, o şartlar, o anlamda gayet iyi bakıyor. Devlet tutuklusuna, hükümlüsüne gayet iyi bakıyor arkadaşlar. Ve personelin de hepsinin aşağı yukarı, iyi olduğunu, iyilikle yaklaştığını, görevlerini, yaparken, seni de rencide etmediğini, hiç kimseden bir kötülük görmedim, bunu söyleyebilirim. Hiç kimseden. Cezaevinde hiç kimseden yanlış bir şey görmedim, bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Eee, ve kısa kalacağımı hep düşünüyordum, tahmin ediyordum, kendi kendimi telkin ediyordum kısa süre kalacağımı. Avukatım da ziyaretinde, "Bilal Bey, çok fazla endişelenmeyin lütfen, sizi bir an evvel çıkaracağız inşallah, çıkarmaya çalışıyoruz." diyordu. Bayramı orada geçirmek zorunda kaldım tabii. Bayramdan kısa bir süre önce girmiştim çünkü. Bayramı orada geçirmek zorunda kaldım. Orada kader arkadaşlarıyla bayramlaştık. Yaklaşık 40 civarında bir koğuş arkadaşım vardı. 2 katlı bir koğuşumuz. Alt katta da üst katta da odalar var, ranzalar var, ve alt katta çok geniş bir salonumuz vardı. Masaların olduğu, yemeklerin yendiği, kitapların okunduğu, gazetelerin okunduğu, masalarda satranç, dama gibi oyunlar oynanıyordu. Televizyonumuz vardı. Çok güzel bütün kanalları izliyorduk. Hatta maç yayınlarını da izliyorduk. Hem Türkiye Ligi maçlarını hem Avrupa Şampiyonlar Ligi ve diğer Avrupa, kupalarındaki maçları da izliyorduk. Dizileri izliyorduk televizyonda, programları izliyorduk. Müzik programlarını, müzik yayınlarını yapan kanalları izliyorduk. Müzik dinliyorduk. Eee, ve avlumuz oldukça genişti. Avlumuzda, voleybol oynuyordu genç arkadaşlar. İddialı voleybol maçları yapıyordu güzel havalarda. Bunlar hep insanı hayata bağlayan, hep zamanın güzel geçmesini sağlayan aktiviteler. Bu anlamda hatta halı saha bile, futbol için halı saha bile var cezaevinde. Eee, Haftanın belli bir gününde yönetime bildiriyorsunuz. Koğuşların kendi saatleri var. Kendi, halı saha kullanma günleri, saatleri var. Sıra bizim koğuşa geldiği gün, işte, salı günüydü. Eee, Yönetime bildiriyorsunuz kimler gidecek, katılacak, halı sahaya kimler girecek. Hemen kaldığımız koğuşa yürüyerek
2-3 dakika mesafede cezaevinin içinde çok güzel bir halı saha arkadaşlar ve çok geniş. Çok geniş. Halı sahanın etrafında çimenler, dar bir alanda çimenler ve o çimenlerin içinde sarı papatyalar. Sarı papatyaları gördüğüm zaman içim gitti. İçim gitti. İlk defa görüyorum bu sene sarı papatyaları ve cezaevinde halı sahanın etrafındaki o dar alanda görmek kısmet oldu. Henüz açayım mı açmayayım mı kıvamındaydı sarı papatyalar. Oturdum sevdim onları tek tek. Okşadım sarı papatyaları. Tabii gözleri doluyor insanın, duygulanıyor insan. Bir de papatya benim çok sevdiğim bir çiçektir. Sarı papatyalar bende hep ilkbaharı çağrıştırır. Ve ilkbahar benim en çok sevdiğim mevsim olduğu için baharı göremeyecek olmanın endişesi içimi kaplamıştı ve orada cezaevinde halı sahanın etrafında papatyaları görünce buruk bir sevinç doldu yüreğime. Enteresan, enteresan. Ee, O konuda da oturdum bir şiir yazdım. Onu da okumak isterim size. Cezaevinde yazdığım bir şiir. Avukatım Hasan Tahsin Akyüz'e çok teşekkür ediyorum. Hasan Tahsin Akyüz çok çalışkan, çok iyi niyetli, çok gayretli. Sağ olsun eksik olmasın. Çok yakından, çok iyi, iyi bir şekilde ilgilendi. Benim dosyamla, benimle, beni tahliye edebilmek için elinden gelen her şeyi yaptı. İtiraz etti, tutuklanmama reddedildi. Yılmadı, bir daha itiraz etti. Gerekli olan her türlü girişimde kanunun, hukukun imkan verdiği, tanıdığı her türlü girişimde bulundu. Çok teşekkür ederim buradan bir kere daha avukatım Sayın Hasan Tahsin Akyüz'e ve sonunda onun gayretleriyle Sayın Hakimin kararıyla, Sayın Savcının, Sayın Hakimin e, kararıyla da tahliye oldum. Tabii ki davam devam edecek. Tutuksuz olarak yargılanacağım, devam edecek. Şimdi şöyle içeride yazdığım mesela aklıma bir anda geldi o sarı papatyalarla ilgili olarak. Elbette ben de okşayacağım. O papatyaları görmeden evvel, halı sahaya gitmeden birkaç gün evvel yazmıştım. Elbette ben de okşayacağım sarı papatyaları. Bahar bitmeden, mevsim dönmeden. Kuzulara yetişemem belki. Ama gelincikleri seyredeceğim, kıpkırmızı gelincikleri. Yağmurlarda ıslanamam belki. Ama gülleri koklayacağım doyasıya. Bilal Özcan, Silivri Cezaevi 20 Mart 2026. Nisan yağmurlarına yetişemem belki diye. Ama Mayıs'ta gülleri koklayabilirim. Mayıs'ta açar ya güller. Gülleri koklayabilirim. Gülleri koklayacağım doyasıya. Yağmurlarda ıslanamam belki. Çok şükür papatyalara da yetiştim. Güllere de yetiştim. Çok şükür. Yani Şenol merhaba. Marsia merhaba. Lidya nasılsın? İyi misin? Caner geçmiş olsun diyor tekrar. Teşekkür ederim Caner. Nurhayat teşekkür ederim. İçeride güzel insanlar tanıdım arkadaşlar. Ee, Yeni arkadaşlıklar kurdum. Testo Taylan'la tanıştım. Testo Taylan çok ünlü bir fenomenmiş. Ben daha önce tanımıyordum kendisini. Testo'yu. Benim kaldığım koğuşa geldi. Büyük bir tesadüf. O da benimle aynı Türk Ceza Kanunu maddesinden yargılanıyor. Aynı suçtan yargılanıyor ve geldi benim koğuşuma. O geldikten bir gün sonra görüş vardı, açık görüş vardı. Yok, kapalı görüş vardı. Bir gün değil de 2 gün sonraydı zannedersem. Onun ailesi de geldi, benim ailem de geldi. Oğlumla konuşuyoruz. Camın arkasından kapalı görüşte biliyorsunuz telefonla camın arkasından konuşuyorsunuz. Oğlum Hidayet'le. Baba dedi, Testo Taylan da tutuklandı.
"Kim oğlum Testo Taylan?" dedim. "Çok ünlü YouTuber baba." dedi. 1,5 milyon takipçisi var. "Öyle mi?" dedim. "O da tutuklandı." dedi. "Belki sizin koğuşa." "Ya bizim koğuşa geldi." dedim. "Oğlum." dedim. "Hatırladım şimdi." dedim. "Evet, Testo Taylan bizim koğuşa geldi dün." dedim. "Ya" dedi, Hidayet, "Ben onu çok izliyorum baba." dedi. "Çok takip ediyorum ben onu, izliyorum videolarını." dedi. "Onu çok seviyor insanlar." dedi. Testo, ve, Testo da yandaki kabinde. O da annesi babası gelmiş, kardeşi gelmiş. Onlarla görüşüyor. Bizler kalktıktan A101'de 10 sonra lira ve üzeri alışverişlerinizde Bizler görüş bittikten sonra Testo Taylan'ın babası benim oğluma, "Sen Bilal Bey'in, Bilal Özcan'ın oğlu musun?" demiş. "Evet." demiş oğlum, Testo Taylan'ın babasına. Testo demiş, "İçeride, en iyi anlaştığım kişi Bilal abi." dedi bize biraz evvel, demiş Testo'nun babası oğluma. Çok mutlu oldum tabii. Testo ile içeride güzel sohbetler ettik kendisiyle. Eee İçeride de çok insanlar onu sevdi. Benden başka, tanıyanlar vardı. Ben tanımıyordum ama tanıyanlar, takip edenler vardı. Timur, koğuşumuzun yöneticisi Timur, kendisi pırlanta, ticareti yapan Kapalı Çarşı'dan bir arkadaş. Eee, Teso Taylan'ı çok iyi tanıyordu mesela. Eee Testo'yla bayağı sohbetlerimiz oldu. Testo, Testo Taylan'la. Ancak, çıktı filan dediler kendisi için. Çıkmamış değil mi Testo Taylan? Tahliye olmamış. Umarım en kısa zamanda tahliye olur o da. En kısa zamanda özgürlüğüne kavuşur. Eee Evet dostlar, Lidya burada, Ruxara burada, Morty burada. Evet, Gur. Evet. Svitlana Gur. Banova. O da selam veriyor. Peki ben de kendisine selam verip arkadaşlar, bir gece de Metsis cezaevinde kaldım dostlar. Bir gece de Metris cezaevinde kaldım. Tutuklandıktan sonra, Çağlayan Adliyesi'ne tutuklandıktan sonra o gece Metris cezaevinde kaldım. Daha sonra Silivri'ye sevk edildim. Bir gün sonra Silivri cezaevine sevk edildim. Metris'te de çok güzel bir insanın koğuşunda kaldım. O koğuşun reisi kendisiydi, bir iş insanı. O da mali suçtan dolayı oradaydı, cezaevindeydi. O ve arkadaşları mali problemden dolayı oradalardı. Ee, Sefa Dalga Kıran, Sefa Bey, Sefa Dalga Kıran beyefendi bir insan. Ve sağ olsunlar, beni misafir ettiler diyebilirim. İlk gecem, tutuklandığım ilk akşam, moralim çok bozuk. Her ne kadar kendimi sürekli olarak motive etmeye çalışsam da yine de cezaevi ortamındasın. İlk gece ve bir şaşkınlığın devamı süreci var. Eee, Ancak hayatta görmüş olmak, hayatta bazı şeyleri, zor şartları da yaşamış olmak insanda kazandığı tecrübenin işte böyle durumlarda faydası oluyor ve kendini bırakmıyorsun. Sürekli olarak telkinle fiziğini, aklını zinde tutmaya çabalıyorsun. Ancak yine de ilk gece hiçbir şey yemek içimden gelmedi. Beni sofraya davet ettiler. Dedim kusura bakmayın canım hiç yemek istemiyor. Çay ikram ettiler. Çaylarını memnuniyetle içtim. Su ikram ettiler. Bana çok güzel bir ranza, çok güzel bir yatak, çarşaf, nevresim her şeyi ayarladılar. Beni ekranda da gören insanlar, bu söylediğim kişiler, Sefa Dalgakıran ve onun aynı suçtan yatan arkadaşları, ekrandan da tanıyan kişiler, ve koğuştaki diğer insanlar da
çok misafirperver davrandılar. Belki yarın sizi Silivri'ye sevk ederler dediler. Çünkü genelde öyle oluyormuş. Hakikaten de ertesi gün Silivri cezaevine sevk edildim ve oradaki günleri, oradaki süreci yaşadım. Eee, Bir gün mesela dişim ağrıdı arkadaşlar. Bir gün dişim ağrıdı. Eee, Daha evvel cezaevine girmeden evvel de 3-4 ayda bir böyle gelen bir diş ağrısıydı. Antibiyotik kullanıp geçiriyordum. Eee, Ağzımda bazı implantlar var. Onlarla ilgili bir sorun olabilir. İmplantla ilgili sorunları çözmek de zor. Tekrar o implantın köküne inilecek falan. Zaman lazım. Bir de üşeniyordum. Cezaevinde bu başına gelince insanın tabii moralin bozuluyor cezaevi şartlarında diş tedavisi nasıl olur diye. Eee, Cezaevinde bir şey talep edeceğiniz zaman yöneticiden dilekçe yazmanız gerekiyor. Akşamdan bir gün önceden dilekçenizi hazırlıyorsunuz. O dilekçenin bir şablonu var. Cezaevi yönetiminin belirlediği bir şablona uygun şekilde yazıyorsunuz. İmzanızı atıyorsunuz. Sabah 8'de sayım var. Sabah sayımda eee, cezaevi idare yöneticileri geldikleri zaman elinizden görüyorlar. Sizin elinizde bir A4 o dilekçe. Onu veriyorsunuz ve dilekçeniz yürürlüğe girmiş oluyor. Sabahleyin verdim. Öğleden sonra beni dişçiye çağırdılar. Geldiler Mazgal'dan, o kapıdaki pencereden, Bilal Özcan. Buyurun benim dedim. Kimliğinizi alın gelin dişçiye e, gideceğiz. Çok mutlu oldum tabii. Yani aynı gün hemen öğleden sonra ben hani birkaç gün sürer diye düşünüyordum dişçiye gitmem. O arada sancı artarsa nasıl tahammül edeceğim diye çok mutlu oldum. Öğleden sonra e, beni dişçiye götürdü. Genç bir görevli arkadaş, cezaevi görevlisi arkadaş. Ve dişçide içeriye girince arkadaşlar hakikaten çok mutlu oldum. Son derece tertemiz, pırıl pırıl e, bir ortam, bir diş muayenehanesi. Yani dışarıdaki bir muayenehaneden farkı yok. Bir dişçi muayenehanesinden farkı yok. Bir hanım diş doktoru orada. Bir de bu genç arkadaş ona asiste ediyor. Hanım baktı dişime. Ondan sonra anlattım kısaca kendisine sıkıntımı. Diş doktoru hanım dedi ki e, yani benim neden orada olduğumu, cezaevinde olduğumu anlattım kendisine. Sizin dedi burada bulunma süreniz kısa da olabilir dedi. Tutuklanma sebebini duyunca. O yüzden dedi şimdi dedi bu tedaviyi dedi başlatmayalım. Ben size de antibiyotik yazayım. Bunu bastıralım biz. Eğer dedi burada tutukluluğunuz devam ederse önümüzdeki ay tekrar bu ağrı tekrarladığında ya da 2 ay sonra o zaman ben sizi hastane ortamına hastaneye dedi yönlendireceğim. Orada dedi açar bakarlar dedi. Peki dedim. Hatta muayenehanenin içinde antibiyotiği hemen araştırdılar. Bir dolapta antibiyotik varmış. Bana yarım paket verdiler. Siz şimdi bununla idare edin. Biz yazdık, talep edeceğiz. Gelince antibiyotik kutunuz, ilacınız koğuşa yollayacağız. Teşekkür ettim. Ve hakikaten e, ertesi gün antibiyotiğim geldi. Kutu da geldi. Yani bana verdikleri o açık yarım kutu antibiyotik bitmeden daha 2 tane kullanmıştım. 0 kutu antibiyotik geldi. Ve çok memnun oldum. Yani cezaevi şartlarında dişim ağrırsa ne olur, diş sorunum ortaya çıkarsa ne olur diye endişe etmiştim doğrusu ve böyle bir sonra o antibiyotik kullandıktan sonra da ağrı falan kalmadı. Çok şükür şu anda da çok iyiyim. Peki bunu da anlatmak istedim. Her şey e, iyi gitse de, her şey güzel geçse de, insan kötü muamele görmemiş olsa da
Allah hep iyilerle karşılaştırmış olsa da özgürlüğün elden gitmesi çok kötü be dostlar. Çok zor be dostlar. O geceler zor, geceler zor. Gündüzler de zor. Gündüzler de zor. Bazen aynı şeyleri tekrar yapmaktan sıkılıyor insan. Bir avluya çıkıyorsunuz, bir yatağınıza gidiyorsunuz, uzanarak kitap okumak istiyorsunuz. İstediğin saatte yatağına tekrar gidebiliyorsun. Gündüz de gidip uyuyabilirsin. Kimse bir şey demiyor. Aşağıda oturup arkadaşlarla sohbet edebiliyorsun, diğer tutuklularla. Yemek vakti yemeğini yiyebiliyorsun. Diğer zamanlarda çayını içebiliyorsun. Kahve varsa kahveni içebiliyorsun. Televizyon izleyebiliyorsun. Kütüphaneden kitap alıp okuyabiliyorsun. Gazete okuyabiliyorsun. Bunlar çok güzel. Bunlar çok güzel ama hepsi bir çember düşünün. O çemberin dışında bir şey yapamıyorsunuz. Yani canım parka gitmek istedi. Çıkayım şöyle bir parka gideyim, bir alışveriş merkezine gideyim filan. Yani özgürlüğünüz yok. Tamamen orada gözetim altındasınız. Hapiste demir parmaklılar arkasındasınız. İnsanı üzen, insanın canını sıkan, insanın e, kahrolmasına sebep olan bu. Ve orada tabii ki kendinizle baş başasınız. E, Kendinizle baş başasınız. Ben neden buradayım, neden buraya geldim? Bir hata yaptıysanız bu hatayı niye yaptım? Ee, diye sorgulamak için, düşünmek için çok vaktiniz oluyor dostlar. Çok vaktiniz oluyor. Allah şükürler olsun bugün bizimle birliktesiniz diyor Ruksara. Çok teşekkür ederim. Bubata Nesova hoş geldiniz diyor. Çok teşekkür ederim. Dostlar iyi ki varsınız. İyi ki benim arkadaşımsınız. Nefes niye girdiniz diyor. Niye girdim, neden girdim? Yanıltıcı bilgiyi, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suçundan girdim. Alenen yaymak suçundan girdim. Evet, Müzgin Ada çok geçmiş olsun diyor. Teşekkür ediyorum. Eksik olma Müzgin Ada. Ee, Akın Bey, Akın Kılıç Bey'e de çok teşekkür ediyorum. En son kaldığım koğuşta Silivri cezaevinde en son kaldığım koğuşta koğuşun Akın Bey beyiydi. Koğuş ağası derler ya eskiler koğuş ağası. Akın Bey koğuşun beyiydi. Koğuş ağası demek istemiyorum kendisine. Çünkü şaşıracaksınız. Dijital dünyanın iş aleminde kendisi yazılımcı, yazılım mühendisi ve çok önemli bir yazılım şirketinin patronu. Çok büyük şirketlere hizmet yapan, onların bilişim çatılarını kuran bir şirketin patronu. Yanında çok değerli mühendisler, yazılımcılar çalışıyor. O da mali sebeplerden dolayı, mali suçtan dolayı cezaevindeydi. Ve aynı zamanda pırlanta şirketleri de var kendisinin. E, Akın Bey yazılımcı bir koğuş ağası. Koğuşa çok güzellikler yapan, koğuştaki insanlara destek olan, ihtiyacı olan insanlara destek olan e, bir kişi. Akın Bey, Akın Kılıç beyefendi, Azra beyefendi bir insan. Akın Bey, Allah kurtarsın diyorum. Oradaki bütün kader mahkumlarını, tutuklu olan arkadaşları, hükümlü olan arkadaşları inşallah Allah bir an önce sevdiklerine kavuştursun diyorum. Bunu da söylemek lazım. Bir de içeride tanıdığım, kendisi beni iyi tanıyor, çok iyi tanıyor. Yıllardır bir gazeteci olarak, bir televizyoncu olarak beni çok yakından takip ettiğini gördüm, öğrendim, fark ettim. Bir arkadaşa daha buradan teşekkür etmek istiyorum. Cezaevine girdiğim zaman o Bilal Özcan geldi arkadaşlar, Bilal Özcan geldi, ünlü televizyoncu Bilal Özcan geldi diye beni
oradaki 40 kişinin içinde bir kucaklamadığı kalmıştı. Gülerek, kahkaha atarak, hoşlukla, bütün samimiyetiyle karşılayan arkadaş dedi ki, Bilal'cim dedi, burada dedi, inan dedi, sıkılmayacaksın dedi ve çok iyi besleyeceğim seni burada dedi. Kah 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 kah. Kendisi biraz kilolu, biraz göbekli. Seni de çok iyi besleyeceğim burada dedi. Ee, Sıkılmayacaksın burada dedi. Üzülmeyeceksin dedi. Böyle neşeli bir insanla cezaevine, koğuşa girdiğiniz zaman, o koğuşa girdikten hemen sonra yaşadığım bir olay bu. O koğuşa ilk defa girdiğimde karşılaşınca, böyle bir insanla karşılaşınca can sıkıntınız kalır mı Allah aşkına? Böyle neşeli bir insanla. Cihan Şancı, kendisi Koyu Beşiktaş taraftarı bir iş adamı. Bütün Beşiktaşlı iş adamlarının tanıdığı, Beşiktaşların tanıdığı, Beşiktaş'a kendi cebinden transferler yapmış bir insan. Beşiktaş yönetiminde bulunmuş bir insan. Daha önceki yönetimlerde bulunmuş bir insan. Sizlerin içinde de duyan olmuştur. Google'larsanız Cihan Şancı diye göreceksiniz. Özel uçak şirketi olan, özel 3 tane özel uçağı olan, onları e, çalıştıran filan, hali vakti yerinde, çok neşeli, dünya tatlısı bir insan. Orada tutuklu olarak, bir mali suçtan dolayı tutuklu olarak yargılanıyor kendisi. Buradan ona da selam olsun. İnşallah o da bir an önce sevdiklerine kavuşsun. Allah yardımcısı olsun diyorum Cihan Şancı'nın ve diğer tüm kader mahkumlarının arkadaşlar. Evet. Şimdi cezaevinde zaman nasıl geçiyor? Kaçta kalkıyoruz? Neler yapıyoruz? Onlardan da bahsedeyim. Çünkü soruyorsunuz. E, O şekilde sorular da aldım DM'den. Cezaevinde sabah koğuş kalk 8'de. 8'de bütün tutuklular kaldırılıyor. Meydancı denilen arkadaşlardan biri sesleniyor. Uyanma vakti, kalkın arkadaşlar diye. Herkes uyanıyorlar. Uyanıyor ve saat 8:20 gibi de cezaevindeki idareci görevliler, görevli arkadaşlar e, sayıma geliyorlar. 8 gibi sayım başlıyor tüm cezaevinde. 8:20 gibi bizim koğuşta her sabah, şaşmaz bu saat, şaşmaz. Ve koğuşta kalanlar yoklama yapılıyor, sayılıyor. Sayım alındıktan sonra da Allah kurtarsın deniliyor ve tekrar kapı üzerimize kilitleniyor. Ondan sonra dileyenler tekrar uyuyabilirler, dileyenler kahvaltı yapabilirler, çay içebilirler, televizyon izleyebilirler. Herhangi bir aktivite yapmak istiyorsa, çıkıp dışarıda avluda yürümek istiyorsa, avlunun kapısı da sabah 8'de açılıyor gardiyanlar tarafından. Çıkıp gökyüzünü seyredebilirsin ama tabii ki dört duvar arasında seyrediyorsun. Avlunun boyu 21 adım ölçtüm. Eni de 8 ile 9 adım arası. Adımın büyüklüğüne göre 8 adım ya da 9 adım. Ama genişçe bir 21 adım attım boyunu ölçerken. Ve 40 kişilik bir koğuş için e, sizlere dar gelebilir ama yeterli. Orada yeterli. Gökyüzünü seyrediyorsunuz, bulutları seyrediyorsunuz. Hep söylerler ya, uçak gördü mahkum ve çok mutlu oldu. Şansım dönecek dedi filan diye. Baktım hiçbir zaman uçak göremedim. O dar alandan bir uçağın görülmesi büyük bir mucize olur tabii. Bir de kaldığımız yer Silivri Cezaevi, herhangi bir uçak rotası olduğunu da zannetmiyorum. E, Yapacak başka, işte televizyon izleyebilirsiniz, çay kahvenizi içebilirsiniz, kahvaltı yapabilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz. Uyuyanları uyandırmadan, gürültü yapmadan sessizce televizyonu kısık sesle izleyebilirsiniz. Ve öğlen yemeği, işte 12 gibi öğlen yemeği geliyor. Öğlen yemeği yenir. Ondan sonra televizyonun sesi yükselir. Sessizlik saati bitmiştir.
Yine aynı şeyleri yapabilirsiniz. Çıkıp hava güzelse dışarıda diğer arkadaşlarla beraber, top oynayabilirsiniz. Voleybol, ağı var. Çok güzel voleybol ağı var koğuşun. Yatağınıza gidip uyuyabilirsiniz. Gündüz hiç kimse size karışamaz, karışmaz ve hiçbir zaman bir kavga, gürültü ortamı yok arkadaşlar. Çok güzel bir arkadaşlık, çok güzel. Herkes kendisinden mesul, herkes kendisini biliyor. Bir kavga ortamı, bir gürültü ortamı hiçbir zaman görmedim, yaşanmadı. Ben olduğum müddetçe koğuşta. E, Akşamları da akşam yemeği yendikten sonra işte 5-6 o saatlerde yeniyor. Yendikten sonra da televizyon izleniyor, çekirdek çıtlanıyor, işte kuru yemiş yeniyor, çay içiliyor, kahve içiliyor, sohbetler. Ee, Yine dama oynanır. İnsanlar, satranç oynayanlar, gazete okuyanlar bir şekilde zaman geçiyor, geçiriyorsunuz, geçirmeye mecbursunuz arkadaşlar. Hafta içinde zaman hızlı akıyor. Çünkü koğuşa çok gelip giden gardiyanlar e, haber getiriyor. Diyor ki işte avukatın geldi. Mesela atıyorum Ahmet Mehmet bilmem kim avukatın geldi diyor. E, Koğuşun kapısı açılıyor. O arkadaş avukata gidiyor. 10 dakika sonra başka birisi için ilaç getiriliyor. İşte yarım saat sonra birisinin kıyafetleri geliyor. Onun kıyafetleri getiriliyor. İşte ondan bir 15-20 dakika sonra bir başka tutuklunun avukatı geliyor. O çağrılıyor filan. Böyle sürekli kapıda bir sirkülasyon, cezaevi görevlilerinin koğuşa gelip gitmesi olduğu için bir hareket sürekli. Bu bizlerin oradaki tutukluların vakit geçirmesi için iyi oluyor aslında. İyi oluyor. Bir hareket, bir e, sirkülasyon oluyor. Ve sizin avukatınız geldiği zaman da seviniyorsunuz. Avukat görüşmeye geliyor. Ya siz talep etmişsinizdir, avukatınızdan gelmesini istemişsinizdir. Ya o size bir şey anlatmak için gelmiştir İstanbul'dan oraya. Ya avukatla dilediğiniz kadar süresi kısıtlaması yok. Görüşebilirsiniz gidip. Görüş günlerinde de ailenizin, yakınlarınızın ismini verdiğiniz kişilerin gelip sizinle sohbet etmesi de bu da çok hoş bir şey tabii. Allah kimseyi düşürmesin ama hürriyetin kısıtlanması zor. Zor. Banu Kavaş, teşekkür ederim canım. Sağ ol. Ya okulda silahlı saldırı oldu diyor Eslem. Evet, Allah rahmet eylesin. Okul saldırılarında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin. Yaralanan yurttaşlarımıza Allah sağlık versin. Çok acı. Çok acı. Orhan ben gazeteciyim, televizyoncuyum. Bilal Özcan benim ismim. 50 yıllık gazeteciyim. Teşekkür ederim Nurdan. Sağ ol. Eslem, aynı okulda mıydın sen de? Ne yapıyorsun Eslem Su Gündoğan o okulda? Öğrenci miydin? Maraş'takinde mi? Siverek'tekinde mi? Esma çok zor tabii canım, çok zor. Çok zor. Tahliye haberimi nasıl aldığımı da anlatırım. Nasıl aldığımı da anlatırım. Ya Onur köpek ısırmış Onur ya. Çok üzüldüm. Köpek ısırmış kendisini. Geçmiş olsun diyen dostlar. Teşekkür ederim ilginize. Eksik olmayın. Evet, evet dostlar. Bugün magazin konuşmayalım. Bugün magazin anlatmayayım. Bugün böyle cezaevi konuşması yapmış olalım. Sizlere kavuşmak çok güzel tabii. Ben de çok özledim sizlerle yayın yapmayı. Siz değerli takipçilerimle, izleyicilerimle bir arada olmayı çok özledim gerçekten. Ben her zaman söylüyorum bu mesleği hep yapacağım. Başıma böyle bir talihsizlik gelmiş olsa da
Bir haber yüzünden cezaevine girmiş olsam da, eee, mesleğimden asla soğumam, asla mesleğime kızgın olmam, asla. Ben, her zaman söylüyorum, yakınlarım iyi bilir. Mezara kadar Allah izin verirse bu mesleği sürdüreceğim. Zaten böyle olmasa, bu kadar sevmesem yarım asırı devirmezdim meslekte. Gazetecilikte bu sene 50. yılıma giriyorum ekim ayında inşallah ve, her zaman yapmaya devam edeceğim. Ben aslında çok dikkatli bir, gazeteciyim, çok dikkatli bir haberciyim, yorumcuyum. Kelimelere dikkat ederseniz hep seçerek konuşmaya çalışırım, seçerim, konuşurum. Haberleri hep check ederim, double check deriz biz gazeteciler. 2 kere doğrulatırız haberleri. Böyle olmasına rağmen Eee, böyle olmasına rağmen bir haber yüzünden, cezaevine girdim, tutuklandım. Kanunlara, adalet sistemine karşı saygım sonsuz, her zaman saygım sonsuz. Eee, Yargılanacağım, yargılanmam sonunda ne karar çıkarsa da başımızın üzerine elbette. Adaletin kestiği parmak acımaz. Ama çok daha fazla dikkatli olacağım. Çok daha fazla, özeneceğim, her şeye özeneceğim ve acele etmeyeceğim. Haberde hep acele ederiz biz gazeteciler. Önce yayınlamak için, en önce yayınlamak için, herkesten önce haberi duyurmak için acele ederiz. Geç kalmış haberin değeri olmaz çünkü. Başka sayfalar, başka, gazeteciler o haberi anlattıysa, başka televizyoncular o haberi anlattıysa sana yapacak pek bir şey kalmaz. Senin haberin okunmaz, tıklanmaz, ilgi çekmez, geride kalırsın. O yüzden, acele ederiz biz gazeteciler. Sadece ben değil, bütün meslektaşlarım. Bir haber yakaladıkları zaman duyurmak için. O arada o telaşla hata yapabilirsiniz ki, öyle oldu, öyle oldu. Eğer, ama şu anda özgürüm ve sizlerle birlikteyim. Önemli olan da bu arkadaşlar. Çok geçmiş olsun diyor Bayram Yalçın. Teşekkür ederim. Buruna Alkuşe peki. Sema Sayın selam verdi. Aleykümselam. Çok teşekkür ederim bu yayın için arkadaşlar. Beni izlediğiniz için. Bu bugünlük böyle olsun. Beğen yaparsanız ve abone olarak izlerseniz memnun olurum. Abone olmadan izleyen arkadaşlar beğen yapmanız, abone olmanız ve, bizi katıl butonuyla desteklemeniz çok önemli arkadaşlar. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Yarın akşam yeni bir yayında görüşeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.